Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑха улталама памӗҫ. 2 ҫул каялла пая кӗрсе хваттер туянакансем тинех ҫӗнӗ пӳрте кӗрӗҫ. 50 метр ҫӳлӗшӗнче вырнаҫнӑ йӑва Шупашкарти ӑшӑпа тата электричествӑпа тивӗҫтерекен иккӗмӗш станци мӑрйинче кӑйкӑр йӑвине асӑрханӑ. Чи паллӑ теттесенчен пӗри спиннер ҫавӑрни усӑллӑ-ши е сиенлӗ? Паян мӗнле специалистсем сумлӑ, хӑшӗсем вара ҫитмеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансене юхӑнчӑк ҫуртсенчен куҫарас программа еплерех пурнӑҫланать? Ҫак тата ытти ыйтусене паян Михаил Игнатьев ирттернӗ правительство канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Аслӑ тата вӑтам вӗрентӳ учрежденийӗсемшӗн утӑ-ҫурла уйӑхӗ яланхиллех хӗрӳ тапхӑр. Ир пуҫласа каҫчен кунта йышӑну комиссийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун Чӑваш Енре 28 учреждени ҫамрӑксене професси шайӗнчи вӑтам пӗлӳ парать. Абитуриентсем валли кӑҫал 10 400 ытла бюджет вырӑнӗ уйӑрнӑ. Аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсем республикӑра 13. Тӳлевсӗр майпа вӗсенче 2800 ҫамрӑк вӗренме пултарӗ. Ҫамрӑксем ытларах электроэнергетика, электротехника, экономика, менеджмент, юридици факультечӗсене суйласа илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех автомеханиксемпе сварщиксен, поварсемпе кондитерсен профессийӗсене вӗренме кӗрес текенсем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене юрӑхлине куҫарасси пирки пулчӗ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Владимир Михайлов пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 9500 ытла ҫынна хӑтлӑ кӗтеслӗ тунӑ. Асӑннӑ программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ кӑҫалхи авӑн уйӑхӗ тӗлне вӗҫленмелле. Кунта Канаш, Куславкка, Комсомольски, Ҫӗмӗрле, Етӗрне тата Шупашкар районӗсем, унсӑр пуҫне Ҫӗмӗрлепе Шупашкар хулисем кӗреҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен тата тепӗр 180 ытла ҫуртра пурӑнакан 3300 ытла ҫын хӑтлӑ кил-ҫуртлӑ пулӗ. Владимир Михайлов пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗнпур ӗҫ планпа килӗшӳллӗн пырать, ҫавӑнпа та программӑна вӑхӑтра вӗҫлеме май килессе шанма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Олег Якимов. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ япаласен пысӑк пайне Казахстана тата Беларуҫе ӑсатаҫҫӗ. Ку таранччен йӗркеленӗ суту-илӗве анлӑлатас тӗлӗшпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Беларуҫ Республикин элчи Олег Исаев тӗл пулчӗҫ. Кӑҫалхи 5 уйӑхра икӗ республикӑн суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 40 миллион ҫурӑ долларпа танлашать. Пӗлтӗрхинчен 1,7% ытларах. Беларуҫ Республикине Чӑвашри предприятисенче кӑларнӑ таварсемпе тивӗҫтереҫҫӗ кӑна мар. Вӗрентӳ учрежденийӗсем те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Асӑннӑ тӑрӑхра чӑваш наципе культура пӗрлешӗвӗсем те хӳтлӗх тупнӑ. Ҫапла суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата культура тӗлӗшӗнчи ҫыхӑнусене ятарлӑ саккунпа ҫирӗплетнӗ. Малашнехи ӗҫ-пуҫа йӗркелемешкӗн ҫитес уйӑхра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пирӗн делегаци белоруссем патне ҫаврӑнса килме палӑртать. Прокуратура ӗҫӗ-хӗлӗ нумай енлӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем, тӗрлӗ харпӑрлӑхри организацисем, общество тата политика пӗрлӗхӗсем, должноҫри ҫынсем саккунсене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесси, ҫынсен прависемпе ирӗкӗсене хӳтӗлесе тата асӑрхаса тӑрасси. Чӑваш Республикин прокуратуринче 2017-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринчи ӗҫӗ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май шӑпах ҫав ыйтусене тишкерчӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре халӑхсем туслӑ та тӑнӑҫ пурӑнаҫҫӗ. Республикӑра терроризма тата экстремизма асӑрхаттарас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ пулин те ку сисчӗвленмелли самантсем ҫуккине пӗлтермест, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Финанс институчӗ Раҫҫей регионӗсен бюджечӗн уҫӑлӑхне тӗпченӗ. Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче виҫҫӗмӗш вырӑнта. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменнипе ҫыхӑннӑ парӑм 4 хут чакнӑ. 2017-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче ҫынсене 100 миллион тенкӗ парса татнӑ. Кунта прокуратура тӳпи те пысӑк. Чи пысӑк ҫитӗнӳсенчен пӗри – влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене халӑх шанать тата ӗненет. Ку вара чи пахи, палӑртрӗҫ ларура. Усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе Чӑваш Республики Раҫҫейри чи лайӑх 5 регион шутне кӗнӗ. Иртнӗ ҫул, калӑпӑр, Элӗк районӗнче ял хуҫалӑх валли уйӑрнӑ ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ курнине тупса палӑртнӑ. Чӑваш Республикин правительствин шухӑшӗпе Раҫҫей Федерацийӗн Аслӑ сучӗ килӗшнӗ. Пин ытла гектар ҫӗр лаптӑкне харпӑрлӑхран туртса илнӗ. Эпир сахал мар йывӑрлӑх витӗр тухса ҫак ӗҫе йӗркелесе яма пултартӑмӑр. Халӗ пирӗн ӗҫ опытне ытти регионсем тӗпе хурса ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗх, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӳлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Республикӑра ҫулсеренех шкул умӗнхи вӗрентӳ ҫурчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта Шупашкарти ача сачӗсенче 13 000 ҫӗнӗ вырӑн йӗркеленнӗ. Кун пирки хула администрацийӗнче эрнесерен иртекен ларура пӗлтерчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче тӗп хулара тата тепӗр икӗ ача сачӗ шӑпӑрлансене йышӑнма пуҫлӗ. Вӗсем Асамат кӗперӗллӗ микрорайонта тата Алькеш поселокӗнче вырнаҫнӑ. Палӑртма кӑмӑллӑ, паян уҫлакан ача пахчисем хальхи вӗрентӗвӗн мӗнпур ыйтӑвне тивӗҫтереҫҫӗ, санитари нормисемпе килӗшсе тӑраҫҫӗ, пӗчӗккисене пур енлӗн аталанма майсем туса параҫҫӗ. Васкакан вакка сикет. Ун пек пулса ан тухтӑр тесен ҫӗнӗ хваттерсене ҫынсене яриччен ҫурт-йӗр пахалӑхне лайӑх тӗрӗслемелле. Шантарнӑ вӑхӑт тӗлне палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫлемен подрядчиксен хваттерӗсене уйрӑмах. Ютон компани Шупашкарти Афанасьев урамӗнчи икӗ ҫурта иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ хута яраймасть. Мӗншӗн-ха? Ҫӗнӗ пӳрте кӗме хатӗрленӗ пайташсем 2014 ҫулхи раштавран вара хурав кӗтеҫҫӗ. Шаннӑ кайӑк йӑвара пулманнине пуҫтарӑннӑ халӑх икӗ ҫул каялла ӑнкарса илнӗ. Купалама пуҫланӑ ҫуртри хваттерсемшӗн маларах тӳлесе хунӑ пулин те, ҫӗн пӳрт ӗҫкӗне паян та ирттерме май килмест вӗсен. Мы живем семь человек. Хваттере 2014 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче туянтӑм. Ҫурта хута яман пирки хальлӗхе эпир ҫичӗ ҫынран тӑракан икӗ ҫемье тата шӑллӑм урӑх хваттерте пурӑнатпӑр. Панкрута тухма пуҫланӑ Ютон компани палӑртнӑ ӗҫсен 90 ытла процентне вӗҫленӗ. Ҫынсем хӑвӑртрах ҫӗнӗ вырӑна куҫасшӑн. Ҫакна тума пулас автопарковка вырӑнне туса ҫитереймен пирки никӗс айне шыв кӗни чӑрмантарать. Ненужные действия мы сделали. Шывӗ кӗместчӗ вӑл. Подъездран тухакан парковка валли шӑтӑка хӑйӑрпа хупласа лартман пулсан ҫурт-йӗр таврашне кӗрсе тухмалли вырӑн пулмалла тесе ӑна хуплама ыйтрӗҫ. Пӗрмай ҫумӑр ҫунипе ҫапла пулса тухрӗ те. Халь пӗр ӗҫе икӗ хут тума тивет. Кунсӑр пуҫне ҫуртӑн аялти кӑшӑлне пачах хупламан. Подъездсенчен кӗрсе тухма пусмасем те ҫук. Вак-тӗвек ӗҫсене вӗҫлеме компанин укҫа ҫук. Халӑх пӑшӑрханать. Кӑлӑхах тесе лӑплантарать строительство министрӗ Владимир Михайлов. Синий птица микрорайонти хӑпартма пуҫланӑ икӗ ҫурта туса пӗтермеллех. Пӗрне ҫак уйӑхӑн вӗҫӗнче хӑтламалла, тепӗрне вара ҫулталӑк вӗҫӗнче. Ӗҫсене хӑвӑртлатас тесе строительство министерстви Шупашкарти кал-кал ӗҫлесе пыракан ытти компание пулӑшма ыйтнӑ. Отдел Финстрой тата 58-мӗшпе 115-мӗш строительство пӗрлӗхӗсем ҫынсене хваттерсемпе тивӗҫтерес тесе хӑйсен вӑйӗсене пӗрлештерме килӗшнӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Вырсарникун Раҫҫейре тинӗс флочӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Моряк пулса ҫуралмаҫҫӗ паллах, анчах та тинӗс хумӗсене парӑнтарма Шупашкартах вӗренме пулать иккен. Ҫак ӗҫ илӗртекен ачасене республикӑри кадет шкулӗ кӗтет. Мӗн пӗчӗкрен ачасем пулас професси суйлаҫҫӗ. Кам врач пуласшӑн, кам учитель. Шупашкарта пурӑнакан Егор Михайлов мӗн пӗчӗкрен ҫӗршыва хӳтӗлеме ӗмӗтленнӗ. Кочетов ячӗллӗ кадетсен шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл Балти тинӗс институтне вӗренме кӗнӗ. Полковник Юрьев в нашей школе. Ытларах ҫакӑнта вӗренме кӗме ҫирӗп сывлӑх кирлӗ. Унсӑр пуҫне питӗ ҫивӗч ӑс-тӑн пулмалла. Малтанхи хӑнӑхӑва мана кадет шкулӗнчи Юрьев полковник пачӗ. Вӑл вӗрентни питӗ пулӑшрӗ. Раҫҫейре тинӗспе ҫар институчӗсем виҫҫӗ. Калининградри Ушаков ячӗлли чи лайӑххисенчен пӗри шутланать. Кунта виҫӗ тӗрлӗ професси илме пулать. Егор Михайлов малашне кимӗ командирӗ пулма ӗмӗтленет. Унӑн аслашшӗ те ҫар ҫынни пулнӑ. Ача унран тӗслӗх илнӗ, ун пек пулас тенӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси Михайловсен йӑхӗнче ырӑ йӑла пулса пырать. Республика кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Арена Гавелян. Шупашкарти ӑшӑ тата электричествӑпа тивӗҫтерекен иккӗмӗш станци ҫӗр ҫинче кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ мӑрьене 2016-мӗш ҫултах сӳтме пуҫланӑ. Нумаях пулмасть ӗҫлекенсем мӑрьере кӑйкӑр йӑвисене асӑрханӑ. Кайӑксене ҫӑлса хӑварас шухӑш канӑҫ паман вӗсене. Мӑрьене сӳтес ӗҫсене вӑхӑтлӑха чарса лартма тивнӗ. ТЭЦ ӗҫченӗсем мӗре йӗри-тавра вӗҫсе ҫӳрекен кайӑксене маларах та асӑрханӑ пулнӑ. Анчах та унта кӑйкӑр йӑвипе чӗпписене тупасса шутлама та пултарайман вӗсем. Внутри ствола дымовой трубы. Мӑрьене пӑсакан ятарлӑ пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пысӑк ҫӳллӗшре мӑрьен пӗр хушӑкӗнче кайӑк йӑвине асӑрханӑ. Йӑвара чӗпсем тухма ӗлкӗрни паллӑ пулнӑ. Кайӑк чӗпписене ҫӑлас операци виҫӗ сехете тӑсӑлнӑ. Апат шырама вӗҫсе кайнӑ амӑшӗпе ашшӗ чӗпписене пӗчченех хӑварнӑ. 50 метр ҫӳллӗшӗнче вырнаҫнӑ йӑва патне ҫитме йывӑр пулнӑ пулин те, кунта ӗҫлекенсем чӗпсене. Тӗрӗс-тӗкел ҫӗр ҫине антарма пултарчӗҫ. Ку питех те савӑнтарать. Мӗншӗн тесен чӗпсем ҫынна курсанах вӗҫме хӑтланаҫҫӗ, йӑвисенчен тухса ӳкме пултараҫҫӗ. Ку хутӗнче вара ятарлӑ операци инкек-синкексӗр вӗҫленчӗ. Ҫӑлнӑ чӗпсем вӗҫетӗнсе те ҫитнӗ ӗнтӗ, анчах та вӗҫме вӗсем хальлӗхе пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫирӗпленмен чӗпсене амӑшӗпе ашшӗ хӑвӑртрах тупчӑр тесе ӑшӑпа тата электричествӑпа тивӗҫтерекен станци ӗҫченӗсем вӗсене юнашар вырнаҫнӑ икӗ хутлӑ ҫурт ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Чӗпсен ҫӑлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ вӗсене тупиччен вӗсене апат ҫитерсе тӑма сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Сабина Вишневская, Александр Петров. Пурнӑҫ улшӑннипе пӗрлех ача-пӑча вӑййисем те ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Малтан шӑпӑрлансем тетрис, денди тата фишкӑсемпе вылянӑ пулсан халӗ вӗсен пач урӑхла вӑйӑсем. Алра пӗчӗк кустӑрма евӗр тетте ҫавӑрнине кашни утӑмрах курма пулать. Усӑллӑ-и е сиенлӗ-ши спиннер текен вылятмӑш? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ӗнер кӑна спиннер пирки никам та пӗлмен. Халӗ вара вӑл чи паллӑ теттесенчен пӗри. Спиннера, урӑхла каласан, алӑра ҫавӑрттармалли хатӗре психологсем лӑплантаракан, пуҫа ӗҫлеттерекен хатӗр теҫҫӗ. Ку теттене ачасем, ҫавӑн пекех аслисем те ҫавӑрттарма пултараҫҫӗ. Паллах, ҫак хатӗре ырлакансем те, хурлакансем те пур. Пӗрисем спиннер ҫынра наянлӑх ҫуратать теҫҫӗ, теприсем вара ачасем алӑра ҫавӑрттармалли хатӗрпе усӑ курнишӗн пачах та хирӗҫ мар. То, чем он занят. Манӑн ача ку теттепе ирпе те, кӑнтӑрла та, каҫпа та вылять. Ӗҫ вӑхӑтӗнче те вӑл ӑна ҫавӑрттарма пултарать. Ман шутпа, спиннер хӑрушӑ теттесен шутне кӗмест, пачах та тепӗр май усӑллӑ тесе шутлатӑп. Ачасем спиннера пула компьютер тата телефонсене сахалрах вӑхӑт уйӑрма пуҫланине сӑнама пулать. Спиннер текен теттесем пирӗн пурнӑҫа икӗ уйӑх каялла, ачасем шкултан каникула кайнӑ чух ҫеҫ кӗчӗ пулин те питӗ анлӑ сарӑлчӗ. Ачасем спиннер ҫавӑрса ӑмӑртнине те час-часах курма пулать. Спиннертан хӑрама кирлӗ мар, анчах та ачасем усӑ курма пӗлмесӗр аманма пултарнине яланах асра тытмалла. Ҫапах та спиннер туянни кирлӗ-и е ҫук хӑвӑртан килет. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев, Арен Агавелян. Сӑртлӑ-туллӑ ҫул тикӗссинчен чылай кӑсӑкрах, теҫҫӗ маунтинбайк спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнакансем. Ҫакна вӗсем Шупашкар 500 ҫул тултарнине халалланӑ паркра кӑтартса ӗнентерчӗҫ. Маунтинбайк, урӑхла каласан, сӑртсем тӑрӑх ярӑнмалли велосипед ӑмӑртӑвӗ Чӑваш Енре 20 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ку спорта ачасене мӗн пӗчӗкренех хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Анчах та пурте чӑтаймаҫҫӗ йывӑрлӑха. Виктория Савельева вара ун йышши мар. Чӑваш Республикинчи велосипед ӑмӑртӑвӗнче мала тухни те ҫирӗплетет ҫакна. Эпӗ велосипедпа ярма пуҫланӑ 12 ҫултанпа. И халь уже велосипедпа ярнатӑп улттӑмӗш ҫул. Ну, мана ялти тренер калани, мана питӗ килӗшет велосипедпа ярма. Эп ялта пӗчӗкренпе велосипедпа ярнӑ ҫӳренӗ. Пӗрремӗш старт мана йывӑр пулчӗ кӑҫал. Эп кӑҫал аслисемпе чупатӑп. Ну, ну, пӗлтӗрхисемпе танлаштарсан, ну, кӑҫал йывӑртарах мана. Чӑвашра ну, пӗтӗм соревнованисенче ҫӗнтернӗ, кӑҫал чуть йывӑртарах ҫӗнтермешкӗн. Лавр Селиванов та Шупашкарти Олимп резервӗсен шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Вӑл спортра ултӑ ҫул ытла. Мӗн пӗчӗкрен физкультурӑпа вӗрентекен учитель унра вӑй-хӑват курнӑ. Спортӑн ҫак енне суйласа илнӗшӗн вӑл пӗрре те ӳкӗнмест. Ашшӗпе амӑшӗ вара ӑна яланах пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Малтан мана физкультура учителӗ каларӗ заниматься тума. Эп ултӑ ҫул заниматься тӑвап. Патӑрьелӗнчен килнӗ кунта училище Олимпийского резервӑна. Стартран хӑпарма йывӑртарах, ҫавӑн пек сывлама ҫук, температура пысӑк. Аннӑ чухне ҫӑмӑлтарах ӗнтӗ. Тата мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Стартран хускалса кайма ҫав йывӑр. Малтанхи вырӑн йышӑнма. Стартовый позици. Ку спорта суйласа илес тесессӗн ҫынра ӗҫченлӗх тата чӑтӑмлӑх пулмалла. Маунтинбайк чи йывӑр спортсенчен пӗри шутланса тӑрать. Ӗҫе юратман ҫыннӑн ку спортра малти вырӑн йышӑнма питӗ йывӑр, тесе ҫирӗплетрӗ аслӑ тренер Вячеслав Георгиев. И трасса, в принципе... Паллах, велосипедпа ярӑнакансем ялан хӑйсен умне тӗллев лартмалла. Тӗллев лартни вӗсене ҫӗнтерме пулӑшать. Паян вара пирӗн кунӗ ӑнӑҫлӑ пулчӗ, ҫумӑр ҫумарӗ. Техникинчен опыт нумайраххисем вара малти вырӑнсене йышӑнма пултарчӗҫ. Технику был Паллах, сӑрт ҫине велосипедпа хӑпарма ҫӑмӑл мар, анчах та чӑн-чӑн спортсменшӑн вӑл темех мар. Вӗсем мӗн пӗчӗкрен йывӑрлӑха парӑнтарма хӑнӑхнӑ. Спортсменсем хатӗрлекен училищӗре ӑсталӑх пухни вара аслӑ ӑмӑртусенче те мала тухма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлесе пыратпӑр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.